Nisenggipa sakantikon Piltai LTV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Porteus M Sangma, da·o koborrangko knae ra·na. Skanggipa kobor, Late Samuel R Sangma aro Late Roji R Sangma ma·angko krakgija dake Haryana Gurugram-o so·ote galanina Meghalaya a·dokni uan West Khasi Hills District-ni ning·o donggipa A·chikrang aro Kamrup District-ni uan Assam a·dokni ning·o donggipa A·chikrang uan Malangkona a·kong gimikni A·chik jatrang meli nangrimemangara candlelight vigil service-ko ong·ataha, uasan ong·ja re·jomanirangko dakangaha aro sorkario investigate ka·china gita dabianiko dakaha aro justice-ko ta·raken on·china gitaba dabiangaha. Na·simang nangnikgenchim ong·ode ba nina sikgenchim ong·ode video-ko chu·gimik mejal attamo anga video-ko upload ka·achok. Uko anga description-o link-ko on·atenga, uko nina gita man·gen. Uarake apsan daken, apsan region-ni bidingon Gohalkonani uan Assam Kamrup District-ni ning·o uan Boko area-oba A·chik jatrang uamang Miss Late Rosie R Sangma aro Samuel R Sangma ma·angni sianganina nokdangni manderangna bi·chakaniko dakaha aro sorkario investigate ka·china gita dabianiko dakangaha. Uandake ong·engon ua a·selni bidingo North East a·dokni pilak YouTuber-rangan an·tangtangni channel-o iani bidingo ku·rangrangko on·engon da·ode manderangni share ka·atanichi India a·song gimikchinan gipangengaha, gipangon da·ode India a·songni National News TV channel, News TV channel official dingtangmancha Aaj Tak channel-ni gita Share with Arup, jean Assam a·dokni saksa YouTuber ong·a, ba YouTube channel ong·a. Ua YouTube channel-ni nokgipana call ka·emingara uina nanggipa kattarangko sing·sandianiko dakataha. Da·ode Aaj Tak TV News, National News Channel-ni gitaba ia Late Samuel R Sangma aro Late Roji R Sangma ma·angni bidingo mesokna gita am·engaha. Ian an·chingni dabia justice-ko dabianio mingsa ja·ku ga·ani ong·angengaha. Dake National TV News Channel-rang iani bidingo, news-ni bidingo coverage ka·ode bilongen pressure ong·gen Haryana government-na, dake Haryana government-ni gita name dake investigate ka·anirangko dakanggen. Dake da·ode mingsa step ong·baengaha. Da·o uasan ong·ja, Tripura a·dokoni saksa Indian political activist aro head of the Tripura royal family, uni bimingko Kirit Pradyot Manikya Deb Barma Bahadur ineming minga. Iano royal family ine aganon skangni chasongo uamangni nokdangan Tripura a·dok gimikko sason ka·gipa ong·a, jekonode rajani nokdangoni bitchi ong·a ineming uina gita man·gen. Ua saksa A·chik jatna ka·saemingara, A·chik community-na support-ko mesokna gita ba support ka·emingara ua Haryana a·dokni Chief Minister aro Home Minister-rangna seachi aro golpoachiba uamangko investigate ka·china gita aro justice-ko on·china gita dabiatgen inemingara ku·rachake ra·angaha. Uandake Meghalaya a·dokni UDP party-ni dilgipa Bindu M Lanong, Meghalaya a·dokni uan Governor Satya Pal Malik-koba Late Roji R Sangma aro Late Samuel R Sangma ma·angni bidingo nirokatchina gita mol·molataha. Ua a·selo ong·gipa ba ua a·selko ong·atgipa ba dosi dakgipa manderangko rim·emingara sastiko on·bo, ong·jaode mikkangchiba an·ching North East a·dokni manderang dakgipa a·sel ong·anirangko, obostarangko chagrongangkugen. Uni gimin da·o mitingan ku·rangrangko on·bo inemingba ua mol·molaniko dakataha. Dake minggipin kobor, Euro 2020-o mejal attamni bako quarter final-ko kal·susaenggiparangni score-ko anga na·simangna aganatna. Czech Republic versus Denmark kal·susaanio Czech Republic gol 1, Denmark gol 2 chipemingara Denmark Czech Republic-ko amaha, da·ode semi final-ona doangaha. Uni ja·mano waljachini somoio Ukraine versus England kal·susaaniko dakon Ukraine 0, indiba England gol 4 chipemingara England semi final-ona doangaha. Da·ode semi final-ko Budbar salo July-ni 7 tarikko kal·susaaniko dakanggen. Uan 12:30 pring walo uan waljachini somoio Italy versus Spain kal·susaaniko dakanggen. Uni ja·mano July 8 tarik uan Bristibar salo ba waljachini somoio 12:30 bajio England versus Denmark ia semi final match-rangko kal·susaanirangko dakangskagen. Uandake minggipin kobor, East Khasi Hills District-ni ning·o bang·a manderangan COVID-19 sabisina positive-rangko man·giparang dongkuengani gimin containment measure-ko ra·dotdapangtaiaha. Dake night curfew da·ode 7 baji wan attamoni pringni 5 bajiona ong·angen. Ua somoiode darangba a·palchi ong·katna gita man·jawa, total ban ong·gen inemingba uiatangaha. Tom·pimonganirangko dakna gita man·jawa, toromni gitaba, eba dakgipa a·songni gita meeting-anirangko dakna gita man·jawa inemingba uiataha, aro private garirang jemangan salengachim uamangba car pass gride mamung saloba salna gita man·jawa. Niamrangde me·ja re·anggipa salrango mai dake ong·achim ugitan apsan ong·angkuaigen. Raken West Garo Hills District-oba containment measure-ko ra·dotdapataiaha, wan July 5 tarikoni 12 tarikona, wan July-ni 12 tarikona ra·doataiaha. Niamrangde me·ja batanggimin salrango mai dake on·achim uagitan apsan ong·angkuaigen. Indiba pringni 8 bajioni attam 4 bajiona dokanrang kuliangna gita man·gen. Walni curfew-ara attamni 5 bajioni pringni 5 bajiona ong·angen. Weekend lockdown, wan Sonibar, Robibar, total lockdown dongangkugen. Uandake inter district movement-ko dakna gita man·kujawa. Indiba intra district, district-ni ning·o gari salenggiparang sorkarini bilko man·eming ba permission-ko man·e gari salenggiparang da·ode 50% passenger-rang gatemingara salna gita man·genok inemingba uiataha. Minggipin kobor West Khasi Hills District-ni Langja songo me·chik bi·sa saksako saoba drae kal·akemingara so·ote galangaha. Uni manggisiko police-rang man·aha, ja·mano ua manggisiko postmortem-na watataha. Ua me·chikko ba me·chik bi·sako so·ote galgipako sandianiko dakon shirt kingsako ua manggisiko ba me·chik bi·sani manggisiko man·gipani sambaoniko man·aha. Ua shirt-ko songrango me·sokemingara sani ong·a dake sing·aniko dakon me·apa saksani bimingko aganaha. Ua me·apako rim·emingara uko Sukrobar attamo rim·aha. Dake rim·eming sing·aniko dakon ua ku·rachakaha, anga uko dake dakaha inemingara. Da·ode uni agangipa kattarang ong·amo ong·ja, police-rang name dake investigate ka·enga inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor Assam a·doko iasal somoirango HSLC, Higher Secondary Leaving Certificate aro High School HS 2020-oni 2021-ni batch-rangde government service-ko man·jawa inemingara Assam a·dokni manderang ma·sienga inemingara mejal salni bako Himanta Biswa Sarma jean Assam a·dokni Chief Minister ong·a ua aganaha. Indake manderangni chanchianirangara ian ma·sisretanisa ong·aia. Indake ong·ja. Ian skiani kamkosa uamang man·jawa. Jekoanode TET job-nasa uamang Assam a·doko man·jawa inemingba ua aganaha. Indiba gipin service-rangkode government service-ko uamang kam ka·na gita man·gen. Maini gimin uamang man·jawana? Uan matric aro PU exam-rangko cancel ka·ataha. Da·ode bang·a student-rangan marks-rangko bang·e man·jawaha. Indiba teacher kamnade matric aro PU ia exam-rangnikosa marks-rangko nibata. Indiba ia batch-ni 2020 aro 2021-ni batch-ni bi·sarangde marks-rangko sena gita man·ja. Indita marks-rangko man·jawaha. Uni gimin qualify ong·jawa. Unasa ua batch-ni manderang jemangan matric aro PU exam-rangko seahachim uamang teacher kamko mangmang man·jawa. Indiba gipin kamrangkode government service-ko man·gen inemingba ua aganaha. Ia pringni bon·kamgipa kobor, UK United Kingdom-o Lexi Robin minggipa me·chik bi·sa January-ni 31 ia bilsio atchiahachim ba atchiaha. Dake ua ja 5-san ong·enga, ua me·chik bi·sara manderangni sarongkijagipa sabisiko man·aha. 2 million manderangni gisepo saksasan saigipa, dakgipa sabisiko man·aha. Ua sabisiko normally-de ba common ong·ede turning to stone inemingara agana. Jekoanode mande ro·ongpil·enga ingipa, mande ro·ongpil·a ingipa sabisiko man·ana. Ua sabisiara genetic disorder ong·a. Indake ua sabisini bimingko fibrodysplasia ossificans progressiva ineming minga. Ua sabisiko man·gipa manderangara uamangni muscle, ia be·enrango aro tissue-rango maidakana grengrangsa cha. Uni gimin uko ro·ong mande inemingba agana, inemingba scientist-rang agana. Da·ode maidakana ua sabisinade da·oba sam dongkuja. Uni gimin uni ma·gipa, pagipa Alex aro Deb mang tangka paisarangko manderangoniko social media-rangni gita bi·enga, donation-rangko bi·enga aro scientist-rangkoba iani bidingo jerakode research ka·na gita man·gen aro samrangko ba solution-ko man·gen. Una didianiko dakenga, research ka·bo, chinga tangka paisa on·gen inemingara. Dake ia pringni koborrangde iano matchotaha, sakantiko nisoanina mairongpile mitela.